Molweni bantu bakuthi, namhlanje senza i-financial maths. Ndifuna senze ezi question zibe mbini apho khona xa ufaka imali kubekho itshintsho apha emalini ube uphinde ufake enye ngoku usakhulenye. So ndifuna uba ukwazi udraw i-timeline yakho, ukwazi noba xa kukho itshintsho uye wenzeni. Itshintsho abayi-2 most of the cases is either ufaka enye imali, i-interest yakho yaqhuma isafana, okanye kutshintsha i-interest yakho ngenyanga ethile. Mhlawumbi uthe uinveste for 10 years, so i-interest iyafluctuate xa i-long period. So ke xa itshintshile funeka ukwazi nawe ubala imali yakho ngokutsha because imali yakho izawutshintsha. Okanye uthi ufake i-500 ithi isaqhuba iyazala iminyaka eyi-2 sukuqomba mawuyongezela 500. So wenza njani? Okanye iphinde uthi isawugqiba ukungezela 500 after 3 years later ufake i-5,000. So wenza njani? Uyibala njani i-interest yakho? Uyibala njani i-total value yemali yakho xa kunjalo? Masiye. If ever ufunde nto kule video, drop me a like, share my video, subscribe to my channel. Siqale. The question kudala ndivezile ne. Ithi Jabu opens a savings account with a savings account with 5,000. He deposit 2,000 2 years later. Which means uqale ngofaka 5,000 and 2 years later wafaka i-2,000 and then further 150 5 years after the account opened. Uyabona? 5 years after account opened. So oqala uvule 5,000 ufaka 2,000 2 years later, and after 5 years account opened wafaka 5,000. So kuthiwa the interest rate is calculated at 11% compounded annual. To calculate the amount in the savings account at the end of 8 years. So 8 years yonke la minyaka. So I hope siyayibona. Then into endicebisa mna ku-questions you must always stop i-video xa ibona i-question and uyitry ngokwakho so that uzawufumana ii-solutions. Uyabona? Okanye uyibukele okokuqala then xa ibukele okwesibini ustop ividiyo then uyibale then ulinde i-solution. Uyabona? Siyavana? Okay. Sizawuzama uyi-breakdown ke. Ithi le question sile timeline, wasiqala senze i-timeline ne, then sizawuzama uyenza slow by slow le video so that sinaphi sine 8 years mostly on it. Sine 8 years. 8 years. Balekile ukwazi uzobe i-timeline. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay. Lo mfolo uvule ngamalini nge-5,000 andithi itsho into. Then kwalile xa kunyaka 2 years later, which means 1 2 kuthi xa kulona ulento unyaka wesibini waphinda wafaka malini i-2,000, which means lena nga-5,000 ngu-5k plus u-11% lo wakhe. Then ke ngoku ukubheka phambili izoba ngulo-2,000 plus 11k plus u-2,000. Then kwathi 5 years later waphinda wafaka malini ile nto i-1.5 ne. 1 2 3 4 5. Then after 5 years later wafaka 1.5. Ayibona? So ngoku apha sinala 5k plus 11%, siphinde sithi sibe nala plus ubani u-2,000 plus u-11%. Ngoku kungena 1.5 phezu kuloo mali yonke. Ngoku sifuna ukwazi at the 8th year sobe sinamalini iyonke. Uyabona le nto? So fanele ukwazi uzidrawela i-timeline uyazi uba kwenzekani ngexesha elithile, kwenzekani ngexesha elithile. Uyayibona? Masiye ke somane sireferisha kule timeline, yabo. So into yenzayo lekuba le 5,000 izobe imalini apha at the end of year 2 so that uzokwazi ke ngokuba udibanise la 2,000 kuloo mali sowunayo then izale iyonke, then uzala kwayo yonke iphinde iyoma phaa at the end of unyaka wesihlanu ne.
uphinde uyaba at the end of uyifake le 1.5 unamalini eminyaka emva kweminyaka emihlanu futhi uyidibanise kula mali izale yonke ihuqa. So masiyenze in practical kudala sithethe. So okokuqala iformula yethu ithi A is equal to P1 plus I ithi N. Yabona apha normal M, then zi-compounding zethu eziyane. So if I understand formula yethu, you must go to previous videos uthini ujonge i-basics because zikhona phaa. So uphi initial amount invested, which is kule case sithe sivula sabe sivula ngo-5,000 ne ayokufake ubright. Then u-I wethu ngo-interest u-11% of 100, which is 0.1%. Then u-N wethu kubani kuthiwe 2 years later kungene ntoni i-2,000, which means awubala siyoma kulaa ndawo kukho ntoni utshintsho. Uyayibona kukho utshintsho, sixelelwa is compounded annually. So M wethu ngu-1. So masiyeke sino 5,000 1 plus 0.11 2 because sibala siyoma kulaa ndawo kukho ntoni utshintsho. Then stop calculator yethu ke ngophaya. Then sizaba sinabani kuphuma kubalulekile umbeke u-R ucacisa uba imali lena ayo percentage okanye ayingomonths and 50 cents. So at the end of year 2 sinala mali. So ngokuphi kwethu, which is going to be 2, izoba kula 6,160.50 cents plus la mali theni ifakweyo i-2,000. Yayibona sibe nophi wethu ngoku 8,000 actually 8,150 cents. Yayibona so siphele ngoku sinala mali P2. Uyabona la mali sifuna uyazi u-N wethu ephele ngo-8 years kuthiwe ke ngoku at the end of second year kodwa ke ngoku and 5 years later, which means ngoku sisuka apha siza 5 years later kuthi year 2, which means izoba i-3 years 1 2 3. So N wethu ngozawutshintsha ibe ngubani ibe ngu-3. U-I wethu akakatshintshi sengula-11%. Then usacompoundwe annually. So ngoku sizawubala ke ngoku sithi A2 sengu-A2 ngoku is equal to iformula yethu seyilena ne. So uphi wethu ngoku 8,160.50. Yayibona so 1 plus 0.11. Yayibona then sithini sino-3 ngoku because sisuka kuye 2 siyotsho kuye 5. Siyabona timeline ngoku sesishiyeke neminyaka emingaba sigqibile 5 years ngoku kushiyeke 3 years nakhona. Okay masiyaba ngoku sinamalini ngoku at the end of year 5. Yayibona times 1 plus 0.1 0.11 close bracket to the power 3. Fumaniseka ngoku sina happy sino 11,000. I hope ndicofe kakuhle calculator ne. Sino 11,160 and 55. Kufakwe malini at the end of year 5 sifakelwe 150, which means lo 11,000 plus 1,500 siyaba sinobani sino 12,240. Tinonizi kangaka on times ile shit. Okay so ngothuka ne. So answer yethu izawuthi
11,000 plus 1,500 sibe no 12,000 yani 6.55 yayibona sibe phaya which is P3 wethu because amatshintsho wethu atheni mathathu so no P bethu fanele bathini batshintshe kathathu because amatshintsho wethu bangaphi mathathu so bear in mind kwenzeka itshintsho ezi-3 ebhankini yakho no P bakho fanele bathathu no A bakho babe bathathu uzufike kwintoni final answer yayibona so simple as that so n ngoku till the end ngubani ngu-3 because sisuke ku-n1 n wethu yokuqala ibingu-2 because sisuke kuye-1 seyeye-2 apho bekhona itshintsho loba kufakwe i-2000 saphinda suka kuye-2 sayotsho kuye-5 apho bekho sathi plus la 3 kushiye ngako u-3 sibe nangaphi sibe na-8 years because kuthiwe at the end of 8 years yayibona so ungethuki la 3 usuka phi yayibona okay common sense nje okay so mandiyibeke iformula yethu asiyiboni ne zatshiwo kodwa u-I wethu ngu-11 ne so u-I wethu sisoloko simdivida ngo-100 ne okay so sino 12,660.55 wenza sure uba le channel yayisherisha notshomi bakho nizawukwenza nisherishe nangedatha xa nifuna ubukela yayibona so that nizawubenefit you must learn to invest your education ungasuke nje uqonda uba hayi urhulumente uyasinika nje incwadi nandizukwenza nto ngeyakho education bhuti so you have to pass at the end of the day you have to pass uyaba mama I made it nyana so at the end of the day imfundo zicofe calculator ngu-17,314.96 final answer yakho phela yabo at the end of the 8 years ngaphela une-17,000 ufake kuqala intoni 5,000 yazala 11% kwala wayongeza la 5,000 isazala kanjalo wafaka i-2,000 yathi isazala mali wongeza ubani 1.5 at the end of 8 years iphela ngose-17,000 xa izile yonke xa sesibala nje imali yakho without interest ubufake 5,000 plus 2,000 yayi-7,000 so yi-8,500 la 8,500 izele for 8 years yaphuma emalini i-17,000 yabo ininzi loo mali but you waited for long for ixesha lakho liyabhatalela okay masiye ngokwenye iquestion ngoba bekutshintsha imali ngolifuna kutshintsha kuyo intoni i-interest rates yabona kutshintsha i-interest kuyo akutshintshi le nto imali ezifakwayo kutshintsha interest rate nantsi nguyi-12 kuthiwa MR Bank has savings account where interest paid is 7% compounded annually for the first 3 years so le bank wenze i-savings account kuyo apho khona kubhatalwa u-7% compounded annually uyifumana kanye ngonyaka for iminyaka emithathu utsho compounded annually ne so kuphinde kugqithe ukuthi there is interest increase to 8.5 so itshintshile ngo-interest iyakubani ku-8.5 compounded monthly so la 8.5 ngoku awuyeki lo mnikwa kanye ngonyaka la 8.5 uyamfumana but umfumana kangaphi ecuntsule kangaphi kayi-12 yiyo nto kusithiwa compounded monthly for another next 3 years kuthiwa and it is increased again to 10.2% kuthiwa compounded daily ngoku inyusiwe yaya kubani for 10.2% kuthiwa compounded daily which means la 10% umfakelwa ntsuku zonke ucuntsulwe kangaphi kanga-360 so ufumana la macuntswana ayi-360 which means at the end of the day funeka ufumene u-10.2% but uhlulwe kangaphi kayi-360 ayithethi ukuthi uzawunikwa u-10% kayi-360 uzawunikwa amacuntsu aza kunika u-360 at the end of another 3 years andithi kuthiwa ngoku hayi asichazelanga kuthiwa increase to
to 10% compound daily. Let's say deposited 5,000 to RM Bank savings account for the period of 10 years. So calculate the total value of his savings account at the end of the period. So sizama ukwenza timeline so uyibone again the way ivaya kanjani uyabona, so that uzokwazi uzidrawela i-timeline awuzibalela uyabona. Sineminyaka emingaphi? Elishumi ne, sino 3 sino 6 sino 10 ne. So masiye phaya kuthiwa lapho ufakile 5,000 efumana bani u7% compounded annual for 3 years uyabona. Then lenzeka ichintsho at the end of the 3 inyuka interest yabani yaku-8 ngoku ufumana u8.5% up for another 3 years. Then ichintshe ngoku ifumane bani u10.2% for another 4 years. I3 years apha, i3 years apha, i4 apha, so that lo minyaka yonke yenza ngaphi u10. So ngokuyekile ukuba kutshintsho lantoni le mali akafaki imali hambi qha kutshintsha ntoni interest yakhe ayifumanayo ebhankini ngo-investor la 5,000. So masibone ngokuba kwenzekani xa kutshintshe i-interest rate uyabona. If unento oyithandayo ngale video yilike, then commenta, shareisha ku-Facebook wakho uyabona. Xela o-classmate bakho uyabona, wasiyeke bantu benkosi ne. U-n wethu ucomposed kanje ngasumazi 3 kwatshintsha interest kwaphinde watshintsha interest then kovalwa yonke loo nto u10 uyabona. Funeka uyaba at the end of the day iminyaka yakho edibanzi funeka yenze u10. So masiyeke sino A lo simfunayo uba bekhona ngesingekho apha, then sino P initial capital invested engu-5,000 ayichintshe, then sano I ongu-7% for iminyaka emingaphi emithathu ecompoundwe njani annually, which means atsali ke ngo-A is equal to P1 plus I N uyabona. So imandi ke ngolewe, but benza okay ndingakwenzela indlela emfutshane but ama ke kwenzela le indi 5,000 1 plus 0.07 to the power 3 because for iminyaka ekuqala mos besibonelana ku-timeline ne. Okay, stop calculator yethu ke guys, kubalulekile ukwazi uyicofa i-calculator otherwise uzawuquphaza. Funeka uquphaze soyifumene i-answer yakhe. Ndikhuphe u6,000 ke mna lam, andazi wena ubukhuphe bani. Ububethela calculator ondixelele ne kutshintsha ngoku-interest ngoku sinale mali ngoku lona izoba automatically ibe ngubani, ibe ngu-P2 wethu yabona, ibe ngu-6,125.25 so sibe no-A2 ke ngoku because sino-P2. So iformula yileya yi-1 ne, leya ekatshintshi. I wethu utshintshile pha kubani ngu-8.5 over 100 not 1,000 people, which is 0.085. Then n wethu isengubani, isengu-3 because kutshiwo kwathiwa after 3 years itshintshile until another 3 years uyabona. Ke ngoku i-compounding zethu zitshintshile kuthiwa monthly, which means u-m wethu ngubani ku-12 and the formula yethu ayibona injalo ke good people. So ngu-0.085 over 12 then sino 3 times 12. Ndiyafuna u-interact nami ubuso uba uqhubekani ibra qhubekani la way, so that sizoba kwi-same understanding yabona. Ungawaste ixesha lakho ubukele kanti awuzufumana nto kule video. I will hate that shit man.
I would hate that. Ayibona ufuna yenzeke loo nto. So ndicofa icalculator ngokubona ngathi ndiyaloqa nje. Ndifaka ubright icalculator. Now I hope ufaka ubright kweyakho mhlawumbi sizokhupha answer ebaluleke efanayo. And kubalulekile practice your calculation skills, good people. Kum kuphume bani? 7,897. And ndiyathanda ucomment uba ndibhudile utsho uthi hey uqubhazile bra. Yabona musinam ndiyayiqubhaza we. Then ubani lo izawuba A3 wethu lo because utshintsha i-interest yethu ne. Asiyeke good people. So A3 wethu siyambona A3 wethu amane A3 uP3 sizafuna A3 kaloku kwa A3 yethu bayisimazi ngesingekho apho. Yintoni endiqubhaza hala we yazibona ndilahlile ifama ndilahle namhlanje. I'm happy kakhulu something eyenzekileyo ebomini bam, which is our final. N wethu ngu-4 kuthiwe compounded daily. So M wethu ngubani? ngu-365. Then iformula yethu u-I over M, N times M. Yabona? So ngu-7,000 uP wethu 897.25981. Andiphazamanga xa ndingaround off because I'm trying to get i-answer realistic. Sikhe waround offer laa nto iyachana. Uyabona? So I wethu apha ekugqibeleni ngubani? Ngu-10.2 which is equal to 0.102. Uyabona? Over 365 because kuthiwe compounded daily. Then isibe no-4 times 365. Uyabona? Ake ndiyiqale le nto sike ndenze into engacacanga. 7,897.2598 got 1 plus 0.102 over 365. Then 4 times 365. Then it's could answer yethu ne. Then 4 times 365. Then isikhuphe bani? Itheni incinci nale mali ngoba bengamane kufakwa enye imali khabe mane kutshintsha i-interest and interest ibincinci le mali nyana. Uba singacompare ishares yazokuqala, eyokuqala ithe isuka yaba ngu-11% for how many years? For 8 years and futhi kube kumane kusongezwa imali. Apho kakongezwa imali kusuke ku-7 yaya kule nto yaya ku-8 yaya ku-10, which means interest yale bhanki ibincinci kakhulu. That's why ngoku siphela sino-11,875 rand and 27 cent. Uyayibona? But ke uyayibona xa kumehluka kwakusongezwa imali xa kutshintsha interest uba i-approachwa njani. If okay jonga followisha mna kwipage yam ethi mama I made it grade 12 2017. Subscribe kuchannel yam, like or dislike if awukufumananga nto kule video. Okay, bye bye, have a great time. Financial Math ayilula man, ilahlile. Bye bye.